Preparu vin. Amo. Amo. Sceno. Preparas. Ag. Kiel. Ni aplicu. Tiui reguloi. Mi supposas che li baldau alvenos. Li. Aplicis sian grandan scion al la problemo. La vortaro difinas la signifon de tiu vorto. La vortaro difinas la vortoin. La vortoin. Mi supposas che vine conscias che li amas vin. Ĉu vi konscias ke mi tute malkonsentas pri tio? Malconsenta pri tio. La instruisto donas la difinon de la vorto alla studentoi. Mi supposas che vi ne conscias che li amas vin vere vere factoin apenau persono apenau vere vere apen la facto estas che mi ne legis gin la facto estas che mi ne legis gin Leggin. Kion tio povus signifi? Li aplikis sian grandan scion al la problemo. Scion al la problemo.